My name's Blurry Face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Wish we could turn back time to the good old days when the Spoštovane, spoštovani, predstavljamo vam zvezde današnjega večera. Skupaj pozdravimo in zaploskajmo maturantkam in maturantom gimnazije Murska Sobota. Sara Štrakl in Miha. Pija Klemar in Grega. Ela Roš in Matjaž. Zarja Pertoci in Janez Jan Šaruga. Maša Sukič in Žak. Zala Zver in Niki. Živa Matajič in Maj Janža. Jerneja Meolic in Nejc Matajič. Lara Rajnar in Stefan. Blaž Gomboši in Lea. Nuša Kolman in Jakob Cirkvenčič. Manja Klemenčič in Enej. Danila Maček in Jernej. Vanessa Pivar in Vit. Alja Kerec in Tine Fujs Perša. Eva Horvat in Aleks Horvat. Mija Vogrinčič in Lina. Sara Šanaja Gomboc in Rok Forjan. Kaja Kerec in Andrej. Ajša Kuzma in Nika. Vita Senčar in Milan Marjanovič. Taj Cigula Kavčic Hano. Aleks Šticl in Mišel. Anja Pančor in Sebastian. Ina Zagorc in Teo. Živa Vidonja z Matejem. Neja Kosi Lavrenčec in Žiga. Ter Sanja Skrivanek in Maj. Dame in gospodje, poti nazaj ni več. Vsak konec je tudi nov začetek. In vsak začetek je skrivnostna pot v neznano. Za vami je čudovito obdobje, polno izkušenj in novih spoznanj. To je vaša vstopnica v prihodnost. Dosegli ste veliko, zato je čas, da proslavimo, kar je bilo in to, kar bo. To je vaš večer. Naj se maturantski ples začne. Salci, 3, 4 in...
Spoštovani gostje, prosim, da ostanete za maturantsko himno Gaudeamus Igitur. 3, 4. Spoštovani profesorji, dragi starši in vsi prisotni. Dobrodošli na maturantskem plesu 4. B in 4. C letnika Gimnazije Murska Sobota. Naš vstop v srednješolska za odtenek zrelejša leta je zaznamoval prestop gimnazijskega praga 1. septembra 2018. Iz vseh koncev Pomurja smo nekoliko prestrašeni, pa vendar radovedni ukorakali v novo poglavje naše knjige življenja. S krstom fazanov smo bili sprejeti v dijaško skupnost Gimnazije Murska Sobota in naše 4-letno potovanje je dobilo svoj začetek. Na tem potovanju smo se srečevali z različnimi izzivi, ki smo jih skupaj s sošolci s pridom premagovali. Učenje in ocenjevanja so nam povzročili kar nekaj stresnih situacij, a s trdim delom nas je naposled le uspelo priti do mature. Danes je dan, ko si lahko za kratek čas oddahnemo in pozabimo na skrbi. Danes je dan za spomine, druženje in veselje. Danes je dan, ki nam bo ob zaključku šolanja na Gimnaziji Murska Sobota zagotovo ostal v lepem spominu. Preden pa se odpravimo na zadnji del našega srednješolskega potovanja in podoživimo vse trenutke, ki so nas zaznamovali, na oder vabim ravnatelja Gimnazije Murska Sobota Romana Činča, da spregovori nekaj besed. Drage maturantke, maturanti, spoštovani starši, cenjeni kolegi profesorji in vsi ostali prisotni, prav lepo pozdravljeni. Zaključek gimnazijskega izobraževanja je zunanje preverjanje znanja, splošna matura, ki pomeni konec nekega obdobja v času izobraževanja in odraščanja. Sicer na letošnje rezultate še čakamo, pa vendar lahko povemo, da je marsikakšna reč v tem 4-letnem času dosegla svoj lokalni ekstrem. V iskanju lastnih interesnih področij so vam nudili pomoč in vas usmerjali profesorji in svetovalna delavka naše šole. Sicer pa velja, da je nehvaležno drugim svetovati in s tem prevzemati odgovornost za morebitne napačne odločitve. Naj na tem mestu povem, da sam menim, da vsaka izbira, kakršnakoli že je, nikoli ne pomeni nekega dokončnega dejstva. Šele vztrajanje pri sprejeti odločitvi pomeni, da je bila ta tudi lastna. Nikoli ni prepozno, da stopimo korak nazaj in nadaljujemo po drugi poti, če nam izbrana ne prinaša pričakovanega zadovoljstva. Gimnazija Murska Sobota deluje že več kot 100 let. V različnih časovnih obdobjih, v raznih državnih in družbenih razmerah je delovala vedno v smislu sledenja napredka in iskanja poti, da Prekmurje sledi evropskim in svetovnim trendom. Pojavljali so se mnogi izzivi. Zadnji je bila svetovna epidemija covida. Prepričan sem, da smo tudi tu delovali v pravi smeri
in našli odgovore ter osmislili drugačen način izobraževanja. Za vas, dijake, je bila to po eni strani priložnost, da v tem načinu izobraževanja najdete svojo lastno organiziranost in odzivnost. Prijateljstva, ki nastanejo v gimnazijskih letih, mnogokrat trajajo celo življenje. Dostikrat se zgodi, da nekdanji dijaki naše šole ohranjajo stike s svojimi profesorji. Včasih predebatirajo z nami kakšno aktualno družbeno temo, prosijo za nasvet ali pa sporočajo kaj o sebi, o svojih uspehih in doživetjih. Veseli bomo, če boste tudi vi se odločali, da delite svoje izkušnje z nami. V naslednjih letih boste v študijskih središčih nadaljevali svoje izobraževalne poti. Delovne navade, pozitivno naravnanost, ukaželjnost in prodornost, ki ste jo pokazali na gimnaziji Murska Sobota, uspešno razvijajte še naprej, da dosežete svoje zastavljene cilje. Nerealno bi bilo pričakovati, da na svoji izobraževalni in življenjski poti ne boste naleteli na nobene težave. Želim vam, da bi teh težav bilo čim manj, predvsem pa, da jih boste znali uspešno odpravljati. Veselite se uspehov in ne obupajte, če se pojavi kakšna težavica. Naj vam v današnjem maturantskem večeru gre vse po zastavljenih načrtih. Naj bodo pesem, ples in Prešernov vzdušje pogosti spremljevalci vaših življenjskih poti. Najlepša hvala. Dragi maturantje, veseli me, da smo se skupaj vrteli na plesnih vajah, usvojili ste vse korake, na vajah ste blesteli in prepričan sem, da bo tako tudi danes, ko gre za res. Dragi starši, skrbniki, gospod ravnatelj Roman Činč, profesorski zbor in vsi ostali gostje, vi pa dovolite, da vam v imenu organizatorja Plesne šole Pingi zaželim čudovit večer. Tradicija veleva, da plesalec plesalki nadane zapestni kotiljon, ona pa njemu naprsnega. Prosim, da si izmenjata spominski darili. Prisotne še malo treme, roke se tresejo, dajmo jim pomagati ta čas z enim lepim aplavzom. Da bo pa vse skupaj ostalo v še lepšem spominu, plesalec plesalki podari še en poljub. Bo eden dovolj? Z veseljem napovedujem osrednji dogodek maturantskega plesa, to je gala plesni program. Pričeli bomo s četvorko. To je ples, ki ga bodo maturanti odplesali v 4 slikah. Glasba izhaja iz operetnega bisera Netopir, ki ga je napisal Johann Strauss mlajši. Odplesali bodo tradicionalno ob napovedih plesnega učitelja. Maturantje, prosim, da odpremo vrste za četvorko. Prva slika, pantalon. Plesalci poklon. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva v levo, zavrtiš plesalko, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Vsi v sredino. Vrtiva oba. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Levo v levo, zavrtiš plesalko, vrtiva oba. Veriga plesalk. Veriga plesalk. Pari v sredino. Vrtiva oba. Odlično, bravo. Druga slika četvorke, ET. Plesalci poklon.
Prvi v sredino. Prvi v desno. Menjava. V desno. Menjava. Vrtiva oba. Drugi v sredino. V desno. Menjava. V desno. Menjava. High five. Stojiči. Bravo. In že smo pri naslednji sliki četvorke, to je pastorel. Plesalci poklon. Prvi par je v sredina. Še enkrat se pokloni svoj plesalki na drugo stran, trojček naprej. Pazi zdaj plesalke solo, gremo glasno. Še enkrat. Vrtiš. Narazen, angliška veriga. Drugi par je v sredino. Poklon svoj plesalki na drugo stran, trojček naprej. Plesalke solo, gremo glasno. Še enkrat. Vrtiš. Narazen, angliška veriga. Odlično, super. In na koncu še finale. Plesalke poklon. Vsi v sredino. In plesalke pod roko. Druga smer. Do svojega plesalca. Vrtiljak. Pripravi in vsi v sredino. Plus, touch. In plesalci. Druga smer. Do svoje plesalke. Vrtiljak. In pospeši. Bravo, maturantje. To je pa zdaj bila zares čudovita četvorka, let je prebit in verjamem, da bo sedaj vse skupaj nekoliko lažje. Drugi pari prosim, da se obrnete. Drugi pari se obrnemo. Naslednji ples predstavlja dvorjenje plesalca plesalki, klasično eleganco in džentlmenske poteze. Iz britanskega dvora naravnost na bukav parket v Puconce.
Angleški valček. Tri, štiri in njega. Some people live for the fortune. In začneš. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within, and I've been there before. The bad life's a bore, so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for a fountain, the promise of forever young. Some people need 3 dozen roses, oh yeah. Well, that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, then what good would it be? With no one to share and no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Ritem, energija, strast. Dvorana se zatemni in bližina mladega dekleta ga popolnoma prevzame. Pogled preraste v željo in želja v tango. Tri, štiri.
vsi in še zadnjič glasno. Odlično, bravo, čudovit tango. Dajmo jih nagraditi z enim velikim aplavzom. Mi pa že nadaljujemo s plesi v krogu. Maturantje so prepoznali sproščen, počasen in nežen blues. Cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain, when I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feel like December when somebody say your name, 'cause I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. Memories bring back your. There's a time that I remember when I never felt so lost, and I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feel like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for you, and you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Oh, cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Super, bravo. Še zaključili so v poziciji. Mi pa že nadaljujemo s foxtrotom. Come bella c'è la luna, brilla strette, strette, con una butto bella fastigiante. Sotto il cielo del Roma. Down each avenue, via street or strada, you can see them disappearing two by two. On an evening in Roma, do they take for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl I wish I knew. On an evening in Roma, though there's grinning and mandolining in sunny Italy, the beginning has just begun when the sun goes down. So please meet me in the plaza near your casa. I am only one and that is much too few. On an evening in Roma, don't know what the country's coming to.
but in Rome do as the Romans do. Will you, on an evening in Roma, come belle ciallo in aprile strette, strette, con un butto belle fasteggiando sotto il cielo di Roma. Don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you, on an evening in Roma, sotto il cielo di Roma, on an evening in Roma. Vrhunsko, bravo. Piše se leto 1867. Dunajski dvor se pozibava v ritmih valčkov in polk. Zavrtimo se v to obdobje. Za zadnji ples gala plesnega programa smo vam pripravili Dunajski valček. 3, 4. Hvala. To pa je zares bila sedaj eleganca, ki pritiče današnjemu večerju, zato predlagam, da vaše maturante nagradite še enim velikim, velikim aplavzom. Sedaj pa sledi ples s profesorji. Pregovor pravi: noben človek ne more biti dober učitelj, če ne čuti tople naklonjenosti do svojih učencev in pristne želje, da bi jim posredoval, kar sam ceni. Takšni učitelji ste bili tudi vi, spoštovani profesorji. Znali ste nas motivirati za učenje in nas spodbujati. Naučili ste nas veliko novega, vsak pa je izbral svoj zanimiv in zabaven način, da bi nam čim bolj približali snov. Dragi profesorji, vsakega izmed vas so znamovale besede in dejanja, zaradi katerih vas gotovo ne bomo pozabili. Ne učimo se za šolo, ampak za življenje. Kar ste nas naučili, bomo znali premišljeno uporabiti v vsakdanjih trenutkih. Dragi profesorji, cenimo vas in vas spoštujemo. Hvala vam za ves trud, ki ste ga vložili v nas. Dunajski valček.
Dragi maturantje, ta ples je tudi vaš. Vabljeni, da se jim pridružite na parketu. Vrhunsko. I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Yeah, yeah, all the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. It's getting late, but I don't mind. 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 Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey. Spoštovani profesor Marjan Geč. Že na našem prvem srečanju smo dobili vtis, da ste dobrosrčna, topla in nerazumevajoča oseba.
V letih našega druženja smo se bolje spoznali in navezali drug na drugega. Vaša potrpežljivost je bila pri urah nemščine velikokrat na preizkušnji, predvsem zaradi našega talenta za neznanje nemščine. Neopravičene ure, majkanje pri pouku in zamudno prinašanje opravičil so v vas izzvali strogost, seveda povsem upravičeno. Pa vendar smo se vselej veselili druženja z vami na že tradicionalnih razrednih piknikih ob koncu leta. Vsa ta leta smo vam povzročili tudi nekaj sivih las. Zato se vam ob tej priložnosti opravičujemo za vse nevšečnosti, ki smo vam jih nakopali. Danes stojimo tukaj, pripravljeni, da poletimo v svet. Hvala vam za vaše izkušnje, hvala za vodstvo skozi vsa 4 leta, za vašo podporo, vse spodbude in pomoč. Hvala vam, da ste nam stali ob strani tudi v najtežjih preizkušnjah, tako v šoli kot v osebnem življenju. Brez vas nam ne bi uspelo. Ne bi si mogli želeti boljšega razrednika in ne bi vas zamenjali za nobeno ceno. Iskrena hvala, dragi profesor, radi vas imamo. Vsak po svoje, eni peč, drugi leži, tretji pa dvoje. Leta 2018 smo vstopili v prvi letnik gimnazije Murska Sobota, kjer smo tudi preživeli srednja 4 leta. V tem času so nas nekateri sošolci zapustili, spet drugi prišli na novo, a do sem nas je vztrajalo 15 deklet in 6 fantov.
ustrajali smo pod poveljstvom naše razredničarke, profesorice Cvetke Jošar Matič, za katero verjamem, da ni imela vedno lahke naloge. A kljub temu smo skupaj preživeli ta 4 leta in ustvarili veliko spominov, ki se jih bomo vedno spominjali. Vemo, da bi brez vaše strpnosti imeli veliko več neupravičenih ur, kot smo jih, in to je po našem mnenju stvar, ki vas odlikuje kot razredničarko. Torej, vaša strpnost in skrb za nas. In ravno zaradi tega bi se vam radi iz srca zahvalili za vso pomoč, spodbudne besede in spomine, ki ste jih z nami ustvarili v teh 4 letih. No, zahvalo pa dolgujemo tudi profesorju Hovku, ki je v 4. letniku za nekaj časa prevzel vlogo razrednika. Tudi vas, Petja z vami in vseh vaših šal ne bomo nikoli pozabili. Najlepša hvala za vso podporo in trud v tem času. Vsak je, kar je, kam gre, ne ve. Gre pa vsak po svoje. In tudi mi smo prišli do točke, ko bo odšel vsak po svoje in ko bo večina stvari odvisna od nas samih. In na tej točki se želimo res iskreno zahvaliti obema, posebej še vam, profesorica, za ves trud, ki sta ga vložila v to, da bo nam v prihodnosti lažje in lepše. Hvala. Najlepša hvala za lepe besede. Kaj bi vam na koncu povedala? Že naprej sem vam obljubila, da bom kratka. Vse tisto, kar navadno govorimo na maturantskih plesih, tistih plesih, ki so običajno meseca januarja, je, da vam žugamo z izpiti in z vsemi mogočimi stvarmi. Zdaj je to za vami. V tem trenutku ste najbolj pametni, kakorkoli boste že v življenju. Kaj bi torej zaželela vam zdaj? Želim vam, da ne boste samo tisti, ki vedo, tisti, ki so strokovnjaki na področjih, ampak, tako kot pravi Mali princ, kdor hoče videti, mora gledati srcem. Bistvo je v čem nevidno. Torej, naj vas v življenju spremlja ne samo znanje, ampak tudi srce. Ja. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, maturantje se vam bodo s plesom predstavili še enkrat, tokrat ob bolj hitrih ritmih. Maturantje, prosim, da pridete na plesišče, postavimo 2 kroga. Black Eyed Peas came to make it hotter. We beat the fire starter, bubbling up just like lava, heated like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya, with hip hop mixed up with samba. So yes, y'all. You know we never stop, we never rest, y'all. The Black Eyed Peas will keep it funky fresh, y'all. And we won't stop until we get y'all, till we get y'all. Say it.
with jam rock rhymes. 1, 2, 3, 4, several times. Heavy rotation played by every kind. Radio station blessing every mind. We crossing boundaries like every day. New Bobby, Bobby, being the R and the Bay. We got tab magnification, tab magnification. Ples je del vsake zabave in zabava je bistvo vsakega plesa. Samba je ritmično izjemno bogat ples, ki vam bo dal občutek, ob kakšnih ritmih se bomo družili v prihodnjih minutah. 5, 6 in začneš. 1, 2. Zibaj. Shimmy, shake. Super, bravo. Zdaj pa potujemo v Ameriko, pripravimo Hosenträgere. Vse kavbojke so napete, dobi vsak tam mal. Enkrat eden, drugič drugi, jih dobi po glav. Človek ne ve, za koga pravzaprav naj tam drži. Prav zato se naše geslo zdaj tako glasi. Zdaj divjajo vsi kavbojci in vsi indijanci v isto smer. Eni beli, drugi rdeči, reči lažem sem, da imamo mir. Da imamo mir. Zdaj divjajo vsi kavbojci in vsi indijanci v isto smer. Eni beli, drugi rdeči, reči lažem sem, da imamo mir. Da imamo mir.
narečem, tudi mi smo se včas po host budil. Kurje, Postavimo plesalci, glasno, da vas sliši. Skolov, logi, drugi, puške, osrane, hlače, plave vušče, zmer pa smo na koncu vsi pobotali in upili. Pa plesalke. Eni beli, drugi rdeči, reči, važno sem, da imamo mir. Da imamo mir. Zdaj igrajo vsi kavbojci in vsi indijanci v isto smer. Vsi skupaj glasno. Eni beli, drugi rdeči, reči, važno sem, da imamo mir. Da imamo mir. In še zadnjič. Odlično, super, bravo, si zaploskamo. Plesalci, obrnemo se v svojo levo in gremo po krogu do svoje plesalke. Ponovno se postavimo v vrste. Cha-cha-cha, pripravi. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. But when you dance you have to be with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Odlično, bravo, en velik aplauz za vrhunski cha-cha-cha. Sedaj se pa vsi obrnemo v enako smer, kot smo stali pri angleškem valčku. Disco swing. Pet, šest in začneš. En, dva. Mam rada četrtinke in jetrno pašteto, pa zmez za palačinke in sneg za novo leto. Bi imela mini krilo in štumfe na sandale, grem rada v vodo tam, kjer ježi so in skale. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Tigri. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Vsak dan me kar zanese v tisto trgovino, vse plošče preposlušam, čeprav sem brez cekino. In ko me za trenutek ne gleda prav nihče, v žepu se pojavi najljubši moj CD. Od začetka. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Ne bom hodila s tabo, ker vem, da
ne bo narobe, če na mesto pice grizljala bom otrobe. Svobodna bom kot mačka, nikar me več ne snubi, lahko tečeš za mano, če se ti že ljubi. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Čau, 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 ne boš me zapeljal, ne boš me zapeljal. Čau, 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 In sledi najbolj nevarna slika tega večera. Dvigneš roke in ona pade. Hvala, odlično, super. Tako, sedaj pa se postavimo v sumodržo. In odplešemo sestre. Pripravi, 3, 4 in 1. Srce veliko, kakor svet, nasmeh in iskrica očeh. Ona čez, 1, 2, razen, skupaj. Ona čez. Zavrniš navzoter, umiriš, ramena, ritka, bela, kalala, umiriš, ramena. Luki, luki. In roko. 1, 2. 1, 2. Kar srce ti govori, In ploskaš. lahko ti podari samo ljubezen. 3, 4 in 1, 2, 3, 4. Umiriš, ramena. Luki, luki. Poznaš me bolj kot se ti zdi, čeprav zatiskaš si oči. Ploskaš. Ko me gledaš, Ni ljubezni, ni srčka. In 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, ploskaš. kar si misli, da je prav. Razen, skupaj. Ona čez, 1, 2. Le eno boš izbral. In ploskamo. Lahko ti podari samo ljubezen. Začetek. 1, Eno in edino upanje. Poglej me v oči in lahko si skupaj. Ona čez. vem, da isto čutiš tudi ti. Lahko ti podari samo ljubezen. Začetek. Eno in edino upanje. Poglej me v oči in lahko si brez skrbi, saj jo v srcu čutiš tudi ti. Saj jo v srcu čutiš. Odlično, bravo. Dragi gostje, maturantje so danes odplesali kar 13 plesov. Mislim, da si zaslužijo malo večji aplavz. Ampak, ker smo v Prekmurju, absolutno ne moremo brez Sotiša. Tokrat v živo z nami Blue Planet Band.
Bravo! Sedaj pa bodo na svoj račun prišli še vaši najdražji. Prosim, da maturantje pridete do odra po cvet in maturantke po kotiljon. Kot se za maturantski ples podobi, bomo pričeli z Dunajskim valčkom. Še 2 minuti in pol. Obrneš predstavko enkrat. Prišli smo do konca naše gimnazijske poti in zdaj lahko samo še z nestrpnostjo pričakujemo rezultate mature,
in se veselimo najdaljših počitnic v življenju. Ta 4 leta v gimnaziji so bila prežeta s smehom in solzami, z lepimi ter malo manj lepimi trenutki. In ob vsem tem so nam ob strani stali naši starši. Najlepša hvala, da ste bili ob nas spodbujali, tolažili, nas nasmejali, ko smo to najbolj potrebovali. Hvala, da ste ob vsem tem prenašali še naše mladostniške buhe, naše malo manj briljantne dosežke in ne ravno najboljše odločitve. Hvala, da ste verjeli v nas, ko sami tega nismo zmogli. Pregovor pravi, samo 2 stvari lahko zapustimo svojim otrokom: korenine in krila. In zdaj je prišel čas, ko bomo mi svoja krila šele zares razprli. Hvala, da ste vedno z nami in verite, da smo vam hvaležni in da smo ponosni, da smo lahko vaši otroci. Hvala. Ina, bravo za ta čudovit govor. Zagotovo ste ponosni sedaj na svoje maturante, ko tukaj stojite z njimi na plesišču in prepričan sem, da že komaj čakate naslednji ples. Ditka Haberl, dekle iz Zlate ladvice v izvedbi Blue Planet Band. Trnovski vrh zapre, jak zemlji sklanja. Sta se skrila k zvezdam zaen, ljubim te. Še polna pesmi zbrucovanja, sem napil vzemi me, skloni se v okneju Boga jo moče. Noč Trnovskih vrh bila je krst ognjeni, sploh verjela niko več ga ni bilo. Zdaj prazno si večeri njeni, zlati ladjici tako, sklene da srce verjela več ne bo. Dekle iz zlate ladjice, mladostne, kam bežiš? Zakaj srce spet dati se bojiš? Dekle iz zlate ladjice, če jaz še enkrat bi igral prav vse, za noč Trnovskih vrh bi dal. Kmalu bolje svoje stare vrbe skrila, saj je v ladjici veselo vsak večer. Ko bo prvič brez srca ljubila, na slabo pozabe vir, srečna, ker ljubezni prave ni nikjer. Dekle iz zlate ladjice, mladostne, kam bežiš? Zakaj srce spet dati se bojiš? Dekle iz zlate ladjice, če jaz še enkrat
Trnovski vrbi dal. Super. Sedaj pa plesalci primete plesalke za boke. In one vas primejo za ušesa. In vam hitro stisnejo enega ljubčka. Ni veselice brez golice. Polka. In zavriskamo. Zavrtimo plesalko pod roko. Plesalke poklon. Z balončkom po glavi. Balonček med noge. Greš do sredine. In glasno. Plus. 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 Torpedo. In plesalci pod roko. Stučeš balonček. Pa druga smer. Greš nazaj do svoje, ji obrneš hrbet, jo dvigneš in vrtiš. Sviči. Pazi pripravi. In gremo v sredino. Balonček med noge in plus, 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 torpedo. In plesalke pod roko. Druga stran. Greš nazaj do svojega. Obrneš hrbet nje, jo dvigneš. Ona skoči na tebe, ti pa svičeš. In svičeš hitreje.
Bravo, en aplavz za najbolj vztrajne. Ful dobro. Ok, prideš bliže odru, obrne se proti odru, še bliže. Primeš balon z obema rokama, počasi bomo šli dol, odštevali do 10 in ko bo 0, skočiš visoko vrzel zrak. Ok, si pripravljen? Kolena so ready, pazi in gremo dol. Odštevamo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Za prijatelja si je treba čas vzeti, se poveseli in kdaj znat potrpeti. Nagnimo prt s slastjo, kot prej nikoli še. Saj za prijatelja je dobro le najboljše. Priden v noč se zlije dan, priden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, saj za prijatelja si je super. Sreče ne moreš imeti sam, moraš jo znati razdeliti še druga. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši se v svet, bitje našega srca, saj za igramo vsi, si je tri, igramo še glasneje. Super. Na parket prihaja maturanska torta. In damo še en aplavz za torto. Prijatelje, si je treba čas vzeti, se poveseli in kdaj znak potrpi. Nagnimo prt s slastjo, kot prej nikoli še. Saj za prijatelja je dobro le najboljše. Tako, vabljeni, da si postrežete kos ali dva torte, je seveda za vse več kot dovolj. Dober tek. Tisoč dni in tisoč noči, ki jih več ni, če sploh ne veš, da so kdaj bili. Vzemi le dan, ki skriši ga tja, nesoč na stran, pozabil ga